Fir ofzeschléissen ass hei nach e klenge satiresche Réckbléck mam Nora a sengen News. Gudden Owend Dir Dammen an Dir Hären, mäin Numm ass Nora Horn, hei sinn d'Uelzechtkanal News. Seng Fra z'iwwerrasche soll jo net esou einfach sinn. Dofir huet e Mann sech spontan eppes wierklech Spezielles afale gelooss, fir seng Fra plakeg op enger extravaganter Plaz kënnen ze iwwerraschen. Dat Ganzt ass dono just leider net esou ausgaange wéi geduecht. Hues en eppes fir an d'Wäsch? Jo, mäi Leopardentanga läit nom Bett. Oh mäi Gott! Oh mäi Gott! Ja laach net, gell? Hal op ze laachen! Géi emol d'Pompjeeën, schenke mei Fest! Ok, waart. Hey, maach viru, komm! Ta tü ta ta, die Feuerwehr ist da. Ta tü ta ta, die Feuerwehr ist da. Den DFB huet leschte Summer eng Broschür am schéinste Fonctionnairesdäitsch erausbruecht mam Titel So outet man sich richtig. Dodra gëtt de Fussballspiller geroden, de Coming Out vun hirer Homosexualitéit um Enn vun der Saison ze plazéieren, well bis den Ufank vun der nächster Spillzäit wär dann de ganzen Trubel souwäit verflunn. Dobäi ass dann elo ze jugéieren, ob dat Ganzt dann elo selbstbewosst ass oder einfach nëmme schwaach. Sou wäert wuel kaum een sech deem Rotschlo no outen. An awer huet zum Beispill den Hitzlsperger sech och eréischt no senger Karriär geout. Do freet een sech dann, wat an eiser moderner Gesellschaft eigentlech schif leeft, sou dass een net einfach riicht eraus ka soen, wat ee fillt. An wann net emol dee grousse Sportsverband vum Fussball à même ass, dat ze akzeptéieren, da soll ee sech och net wonneren, dass dat net anescht op anere Plazen ass. Ech kréien eng Warnung eran, Moment. Et geet eng Warnung un all d'Männer dobaussen eraus, De sechste Februar ass et erëm esou wäit fir e puer Méint. D'Fraen dobausse sinn ab dann all Donneschde virum Fernseh gequetscht, fir hir Schéinheetsidealer unzekucken a rëm vun nei ze platzen. Fir iech Männer bleift do just ze soen, dass der all Dag de Kapp voll gesudelt wäert kréien, vu wegen Diät an hei an do. Mir vun eiser Säit wënschen dann e gutt Duerchhälverméigen. Am Kenia gouf e Mann fir 10 Joer hanner Gitter gespaart, well en dobäi erwëscht gouf, wéi en e Schof an enger Heck vergewaltegt huet. Dëst Schof war du souguer bei der Verurteelung um Geriicht als Zeie gelueden. Mir hunn en exklusiivt Interview mat dësem Opfer. 2025 sollen déi éischt Mënschen op de Mars fléien. Bei dësem Projet ass deemno kee Réckfluch geplangt, well dohannen eng Kolonie opgebaut soll ginn. Duerch eng hollännesch Reality-Show ginn déi kompetent Participanten erauserwielt a fir bei dësem verrécktene Projet dobäi ze sinn, hu sech esouguer 100.000 Leit aus der ganzer Welt gemellt. Eis rasend Reporterin d'Vicky Frisch huet sech op e Fluch an d'Zukunft gemaach, fir sech e Bild vun der Situatioun um roude Planéit ze maachen. Gudde Moien, haut ass et souwäit, Den drëtten August 2025 ass déi éischt Ekipp vum Spill aus Holland hei um Mars gelant. Natierlech sinn déi éischt Mars-Touristen och ganz frou, lo hei hir éischt Biller ze maachen, Fotoen, déi onbedéngt an den Album mussen. Mat ganz spezielle GPS-Systemer kann hire Guide si dann och duerch dës Landschaft féieren, wat natierlech e bësse méi e schwéiert Ënnerfaangen ass. Ënner anerem gi si och vun engem professionelle Kamerateam begleet, hei vum Ken Braz, deen alles dokumentéiert. Eis Marsfuerscher hunn dann och direkt schonn den héchste Punkt vum Mars entdeckt. Si si super stolz, well si sinn déi éischt, déi op dësem Fleck vum klenge Mars gewiescht sinn. D'Pëllen, déi si vum Dokter verschriwwe kruten, fir dës gëfteg Marsloft heihannen anzeootmen, klappen anscheinend ganz gutt, well et gesäit een nach keng mutéiert Zellverännerungen. Mir froe lo mol hei de Ken, wéi him d'Marsloft esou bekënnt. Ken, wéi geet et dir? Höhne, Höhne. Also d'Niewewierkunge vun dëser Pëll musse warscheinlech nach vun de Fuerscher weider getest ginn. Höhne, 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 Höhne. Jo, dat ass alles an der Rei, Monsieur Ken. Mir verstinn Iech. Jo, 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 jo. D'Touriste vun der Äerd, ënnert deenen och Politiker sinn, wëlle schonn direkt hire Wëllen duerchsetzen. D'Schëld ass dohi gestallt ginn, lo gëllt d'Gesetz. De But vun dëser Expeditioun ass dann natierlech och d'Kolonialisatioun, dat heescht Fortplanzung ass e wichtegt Thema. Mee am Moment hu mer just een eenzege Mann hei. Dat heescht, weider Kandidaten si gefrot. Mellen kënnt dir iech ënner folgender Nummer. Domat wäre mir och um Enn vun dësen News. Ech soe Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn.